labangke arphek ador kekom lapen royalty ador keso apotsi nelitum ta laso lamthe chepaklang nangkoklo. Apot athe katiki dukpik lapen non katiki vekvek atum ta dak dolo. Bo alangtum pen pethan nang. Lapen nelitum la methang ajaru vek tame kachijor dam ta isi akesung do. Lapen la mohol atum abang ta ador kapibatpik ajok nelitum methang methang ajaru kejor dam ta nelitum kachijor dam akesung do. Puthot ma pulote methang ajaru vek kedamtang aningkan sitame nelitum methang ajaru vek kachijor dam ta hadak gate along nangkhangpo. Lapen nelitum choningri dun pen ador nangpajum tha pusitame alangtum kroikre methang ajaru vek le chijor dam sita nanglole. Nelitum choningri dunlo. Nelitum katiki atum vek aphan nang pulopa, la-an ke nangdiya tha, nangtum tonlun pen atum abang nangtum asap chepikom cheni atum katiki atum abang asap chepi-ongchet pu pu-an kachiningri un ta latum kroikre along pen along ke lapen ador ta along pen jumchet along pen bang batchet latum isi ador ta thikthe. Lapen kachijor dam ta nelitum akesung ke lake dak Karbi Anglong ta chijor athai ave. Ha angtan jor dam ni Meghalaya. Kalite Khanduli an. Katibok nai lo Khanduli an atum chijor dam jokje. Lapen isi Meghalaya pen pangbar dam pulote Meghalaya ke aphrang hadak royalty kipi nang, tax kipi nang ahut sitame nelitum ponbomlo. Mukendur along alangtum nangkhang anji hadak Jaintia district atum. Sitame hadak ilin along pen asika ta kali, apoisa si poisa phlivet, iton along pote pharo phlivet, nelitum LP pen le pon ba gari so pen le pon sita latum ador la-an si nanghumchot. Lapen non puthot ningkan hini ningkan kethom ne non aphi abang ke alangtum free si ponlong. Pi apotsi ilitum Karbi Anglong dak jakong kedo atum ta pi apotsi labang klemkledet, nelitum isi kachiningri dam ke lahelo. Lapen non latum elected atum ta do, lapen hamphang asong atum ta, hamphang asong si non abang ke kiseng mo ave-ong si kiseng tang kedotang amen ta seng un thule thot atum anta dolo. Bonsitame alangtum nelitum keduk aphan pi apotsi nangrap de la hamphang asong tin sita pen political asong atum aphanta isi chiningrilo, pi apotsi nelitum kachitiki arat atum an keduk an kesung pi apotsi nelitum aphan nangchisong pipedetlo. Nanglitum methang jongjung ale lapen methang apok aphansi nanglitum abangke chiklem rong pu asonsi nelitum ke keduk kelak lapen inglong arat dak kachitiki arat atum abangke lasonsi nelitum abangke nangmatha nangkoklo. Pon ma pulote non kedamtang tame atumi tumi dikhe tame mane inut lason, mane lason pute nanglitum abangke pherangke amei kangni ke lake nelitum ke nangkelang si kapachitang ni. Sitame nelitum inglong kedo atum ke nelitum ke 100% pen ta kala 5% ba 2% ta dak ke sakuri keklem atum mate contract keklem atum puta ave, nelitum ke dak ke sai kachitiki pensi kereng atum saide. Mane abangke bisar chipichomji mane abangke lalo bisar mane biya kedamji atum ta do mane ke si kachorkli chojunji anta lahai ajaru pensi nelitum ke kachiki sita bonsita non pining ason ke jo. Ador nang-avi puthot ha council pen a tax nangpethe thu-ong. Chuning pen te non pining si angko ador ba nangpathe thu-ong tax ta. Hala council atum ador kethek pen angko ha mohol atum abang nangpabat thu-ong. Pulote nelitum katiki atum ke koson lonte. Nelitum ke reng nangnelo mante. Non hamphang asong do-an sitame political asong do-an atum ta isi kachiningrilo. La nangchisong pidun tha laso alam angsong an nangkabeli dunji aphansi nelitum ahin pen nangchiningri dunlo. Laso achalan ador kapikomji aphan nangchisong pipu pusi nanglitum aphan ningthelo. Lapen non kevangji lake so amei pensi neli ningjelo. Jaru moning ke royalty pavedetji aphan pu mane a party atum, political party atum lahai nang campaign-i nangne, laso pen ke nelitum abangke non kedamtang an tame nelitum aphan nangkachongthui saide. Laso akam chokdet tiktik ke nelitum ke laso alam pen, political alam pen nangpichok, laso alam pen la jaru a royalty pavedetpo pu pen nang campaign-i nangne, nelitum ning kangsam komat aphan ma nelitum si vote piji, ba akam chokdet tiktik ke nelitum ke vote pi thekthe, laso alam pen abangke nangcampaign ik nangne rong arlo. Laso amei pensi neli ningje ponlo. Teno kani na. To, pini nelitum dak Chekphubang arong along nelitum pi apotsi pherangke amei kephan nangkok ma pulotangte nelitum dak nelitum kanghong aniding olo, nelitum chesik kachesik lo bonsitame, non der thuchet anlo. Seta nelitum ta isi kanghong lo. Non dak Karbi Anglong along nelitum theklonglo Business Association pusitame do, lapen chuning hata theklonglo Broom Buyer Association puta do, lapen pipine Farmer Association to hoyat pupine ne do. Lasi eneke lahai atum, lahaihui ador kekom, haihui alam ta nangchesong pi bon pusi nelitum ta chonghong bom. Bonsitame non anta ithebak ta arjulonglelang. Amatsi pini an abangke chalan ta ingni thu-et jat-et anlo. Ladak theklonglo nelitum la gari along kehumdun ador kesopik ajok anuttin sitame ning ri krungkrang angse lo. Lasi pini abangke nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkoklo. Lapen nanglitum sitame dak habit haram an kahelo sitame kevang thek apot nelitum ahin pen sitame, kam klem ahin pen sitame, akirup pilo. Lasi non neli ahin pen kethanji abangke soni alam la soni than pensi pajut pon kokpo. Lasi ison abangke arphek katiki ko-an sung ma lapen ko-an joi ma, lapen soni abangke laso arphek ko-an ke tiki kesung sitame kopi apotsi tiki nangkok ma, laso soni alam than ponpo. Lasi non kechengsi abangke, arphek katiki ko-an kesung ma, ko-an kejoi ma, laso alam si than ponpo. Lapen laso alam kethan abangke la arphek katiki atum aphan le neli kethanji lapu kalilo. Ha council along kangni, non kangni klung atum lapen la chalan along keklemdun mohol kehum atum la thang chinine pen poisa keduk kelak atum aphan, kangsirdun lahai atum aphansi ko-an sung ma laso alam si than ponpo. Lasi arphek ke-e labangke pini akhiti ason e choklo pulotangte mo athelik nangpo jorlok lason abangke kalidet. Alam abangke arphek abangke ja rit ason pansi daksi rit alongsi e nangji lapen pandet pen la e chok pule kereng ta kali, sok nong lake le tak e nangji lapen sok le nong pusitame arphek le melo pulotangte sok e memelo, sok le melo pute arphek e memelo lason. Lasi non arphek edet pen laso ningkan le kesatlong phiji ta kali, ningkan hini aphi ansi, satlong seta komhek lapen la-an aphisi ongchaji. Lasi la-an la angbong pen laso arphek, rikang rinu pen chenglok ko-an ke, bihek pen ka-ora duni sungkrung hangyang. Lasi la-an klemdet aphisi ilitum sanlongji lapen la kesan pen la-an angbong pen kesung nai abangke kapakreng abang. Arphek ke a quality pu ta hisap damdet, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lasonsi do. Lasi 1 nombor abang pulotangte santa santa prang ni January tangdet ni lapen arve cham longledet ni lapen kete abang pusitame arve, aphan abang ke parur longledet nangpo, ar-e kedo yo ta heno, lasi lahaihui sungpik kapakreng ni ta, lasi la-an aphisi choyor longji. Lasi kesan pusitame, lake kachiri nai siksak pik kesan ni ta sung-o. Chorangse la, rong kechor apot chorangse yat epran chetongdut hisap ansi, pin along lapen kesan pusitame ilin along pen akecham kesan ta sika throksi nerkep bas along pen sika kep akechamsi kesan anam ta alam asungkrung apotlo. Lapen akecham jongsi la-an pulotangte mo akreng abang choyor thulongpo ingkoi ingkoi ra phovet. Anke la ilin ajaru ba arphek mo krengdet pulotangte pua hini ta ave. Pulotangte kepan dolang. La-an kepan apang ni pan nangji, si lahai hisap thai pulotangte dak, akejoi kali methang apoisa si kedun si do-olang. Si jo, lasi la-an akesung keklem nang. Lalo, arphek katiki abangke kejoi ke kali. Lasi la kadokave arphek katiki hor arat an pusitame, labangso keklem kedam kesung alam abangke council asor aphan lapen la challan kehum atum punon jat punon la akejoi pen kechodun atum aphan abang lamthe chipidun rep pen anuttin sitame chepaklangdun pen sungkrung pu alam abang chepaklangdun rep asonte me pari pusi nelitum hem pen sitame choningrilo. Lapen sonni alam abang ke an akesung pulo tangte pini akhiti tiki rong non, pilo la kesung nai tiki nangpo puta matha abang do-i mane. Sitame non ilitum thekdam longlo, agriculture asor longle ketest pu dodo. Le kopi laso longle along kopi ahormu ke-esi keme ma pu laso ketest do. Non ilitum dak pu West Karbi Anglong la Meghalaya border kedai anatthu along an abang ke dak nelitum belek belek akhiti pusitame nelitum klemlo seta an keme-o lapu kalidet. Dak ke pini anok le cho-edunji pusitame amil ave. Pini asal cho-edunji pusitame dak ma choyor cholang thai ave. Pini akove pu amatsi nelitum dak la Meghalaya border kedai an abang ke arphek katiki si ong munak asonlo. Dak ke phan thomkep abak hisap an abang ke arphek katiki si do-i ba netum arong dak Chephubang arong abang ke dak ke phan 75 ba 70 an abang ke arphek si edetlo non abang ke. Kopi pon ma edet pulo tangte inglong along ke nelitum ke kereng-i avarsai belek puta ave, sakuri, government sakuri pusitame chikidun mung ave, thekserser atum do pusitame kereng avarsai cholong thekthe, business pipine biha bepar le choklem unji pusitame atiri kave, kahelo le chongdatdun ta thekthe amatsi penang an atum thek reset atum do sitame jaru akhiti katiki pensi damtang an ador asapsap do ahutsi pine pina biha bepar aso asa sitame dak pensi atiri long-ilo lapen osomar la ningkan isek hemtun isi chepangreng-i aphan sang han pen pine sabun jangthu pen chenglok osomar kapacharli punon, college kapacharli punon, pine a-tuition a-fee punon, rong chirung chirek punon, kenangji ason an la ningkan isek hemtun isi ang pen la rong akam punon la-an kenangji an pine achuyun chuku, rong ke rong op punon lahai an sitame nelitum ke la arphek anam si chikibom. Ladak kachiki abang lasonlo, mane nelitum abang ke inut bak amalik, lata amalik ta arleng lapu ta kali, mane chom arleng atum abang chomanglo hang nangpo, halatum si alongsi nelitum abang la ningkan isek dorde phophe an sitame ladak si chuhum nangpo, pu pasuli dunbom pu ajatlo. Lasi lahan pasuli lahai hangdambom, hangdambompo mo, la jaru jorpo, latum si nangching, laso jaru nangchingthumpo, ladak si poisa nangthan unpo. Lasonsi damtang an pusitame sulibomlo. Bonsitame non chuning pen pining an abang ke arphek abang ta ador kavedet lapen council asor abang ta la tax royalty ke abang kapaso aret ajoine pen nelitum abang ke ningkan hini kethom anta non anta apreng jodun-e lasonsi dokoklo. Lapen kedamtang pine private school, Don Bosco, pine Miju lahai Press, lahai hui school apadun atum osomar an pusitame non abang ke rong si pachidut thu nang-et asonsi nelitum thekdam longlo. Lasi langnam-etlo pulo tangte rong alom non alom ke pu West Karbi Anglong la jaru katiki atum an abang ke sungnai abang ke la arphek katiki. Ador kave ba ador abang ke lake pudam thekthedetlo sitame challan ador kapaso pen ajok penang an akesung chetong nanglo nelitum along. Lasi council asor aphan tame choningri ingtung, nanglitum Karbi Anglong jongsi pachingthur nangji ba Karbi arat jongsi pachingthur nangji pulo tangte konat ma Karbi atum kopisi keklem pensi latum kachingthur ma lapen kopisi latum klembom ma latum kabor-i ason nanglitum nangbor-idun pen, latum along cherap chetudun pen pulo tangte voreng avarsai le avedet pusitame belek belek lahai hui jaru katiki pen pusitame latum ta kereng-i avarsai dopo lapen beha bepar pusitame nelitum chochengdun thekpo, non abang ke poisa tangka avesi belek belek ta choklem thekthedetlo. Lasi council asor aphan ako choningri thule thotlo, nanglitum la arphek kachoyor cholang ahithi abang ta Karbi Anglong van pen nelitum dak joike pen choyor long pusonte me parji. Non abang ke Dak methang Karbi Anglong along chotiki chinghoi vek ahormu pusitame methang Karbi Anglong along ma chojor cholang athai ave. Ha Meghalaya pon matik. Lasi joike pen nelitum aphan ladak abojar nangvanpi thek, ahithi nangvanpi thek pen nelitum joike pen chojor cholang long pu asonte la-an so se si joi chelang lapen ison angko choningri thu angtum abang lalo arphek isi forest ahormu pusitame non abang ke for habit haram along ke longthu thedetlo. Methang katiki la bagan kakhuli pen bagan along masi non abang ke do-erlo lasi laso ahormu abang ta agriculture product nangkebonai pidet thek pu asonte labang ansose me parji lapen nelitum kachuki chotiki chonghoi atum ta council asor aphan tax pipe pu alam nelitum pudamde. Bonsitame nelitum ladak tax kipi ta mane kom chet te asapso bak ilin along pensi kaisi abak le nanghangdun chot lapen labangso a tax kehang a system ta department asor, forest department asor aphan pek pen la chojor dam atum aphan le latum le challan system abang pavedet amat la tax abang la forest department asor abang ilin ador, ilin along pensi kaisi ador pusitame lason nangthandun pen lason le hang rong pu asonte nanglitum la tax along abang ta la-an sose non nanglitum ko-an ma kelong, la-an sose si nangtum tax abang sitame longji lapen la-an sose si nanglitum ta tax abang kelong ongchetji. Alam abang ke non jongsi nanglitum tax abang ador pasuret pulo tangte thek non kelang nam ateng pulo tangte moning moning pen abang ke arphek katiki abang si avedetpo. Nanglitum ta tax abang ke ahormu le ave pulo tangte tax ta kehang thai ta avedetpo. Lapen hala hormu do nangji pulote keklem kedam atum aphan ta pareng nangkokji apot un-an abang ke lahaihui amat abang kamatha nangmatha pira nelitum aphan nangrapdun pen moning ba pining pusitame non si kecheng lang apot nangklempi vekpo pusi nelitum ahin pen tame ning theklonglo. Non council along kangni bom atum aphan lapen hamphang asong atum aphan sitame klempi tha pu nangchoningri pipo pusi nelitum pen ta ning thelo. Lasi neli ahin pen abang ke la-an lamthe pading pon un-elo, mane than je lang abang dolang lasi la-an si ni. Pining, sudah pining penlo, amat jaru ador nangkesunlo, mane hala tax abang asapsup ador keso ajoine amatsi pini abang asapsup pherangke amei ingni nangkok alamthe abang lapu henlo. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council atum CEM Doctor Tuliram Ronghang atum team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen choningri alam abang ke lapu henlo. Asapsup nanglitum la tax ba mukha abang asapsup pakom chet asonte nelitum ta kejor kelang puno asapsup ale dui. Athe mane nelitum ko-an arni kesung pensi kachoklem kachodam osomar aphan ta netum lahaihui school kapadunji aphan, jaji aphan ta netum laso pensi lapen anchotlo. Anpar abahak atum abang ke sok pine ta chu-i, pine ta athai ta dolo, la thongphrang chu-i chotlo, anpar sang chonam aphan ta la nangkok amatsi nanglitum aphan ta choningrilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan anseta nanglitum ta ke la jaru lo thongphrang atiki atum an ta nanglitum lamthe chopiklangdun asonte mepari pelo. Athema ilitum keklem kedung kedam ta sungkrung alam abang ke. Amat itum Meghalaya border si dokok amat anke jat ason ta ili abang kesung. Nangketangri ason si mandetlo. Chojor cholang amu ta kesung. Anpen ke pine mo mane chomang aron pine nang ta hala ta kesung nang. Amat kesung nang ason kachetong nang dopikpik. Non chojor cholang an ta ador ke kave pen ha tax ta kethe thektiktik amatsi neli ahin pen abang ke kadokave Karbi arat la Karbi Longri Abirta kelang arat atum an aphan ta choningri-iklo. Lasi neli ahin pen pini pherangke amei kepha along alam neli pon chondamlo.